Salut tout le monde, on se retrouve pour une vidéo slime. Donc j'en ai 4. Donc d'abord, il y en a un que j'ai fait moi-même avec de la colle prise de chez Boîte à Malice, et de la mousse à raser et le borax acide borix qui vient de France. Donc elle est comme ça quand on l'ouvre. J'adore le bruit qu'il fait. Enfin, vous verrez après. Et en moi qui font beaucoup de bruit parce que c'est la colle Cléopâtre les autres. Voilà, il s'étire pas trop, il se casse vite. Oui. Voilà, mon père est pas. Parce qu'on est vendredi, on n'a pas école. Enfin, mon frère a grève de bus. On dirait qu'on fait une pizza là. Donc je peux le faire. J'adore trop. Mais il est blanc parce qu'on n'avait pas acheté de colorant, mais là on l'a acheté. Mais on en a toujours jamais fait. Enfin, demain on va en faire. Mais je peux pas le faire en vidéo. Parce que je ne peux pas le faire toute seule. Ça c'était le premier que j'ai fait moi-même. Donc lui, c'est ma cousine qu'elle a fait avec de la colle Cléopâtre, qui vient de France, qui sent trop, je sais plus comment dire, avec de la mousse à raser et de la ciborex. Et voilà, il va faire beaucoup de bruit, mais par contre. Voilà, donc il faut déjà des fils. Écoutez. Donc il fait beaucoup de bruit parce que c'est de la colle Cléopâtre. Désolée pour la luminosité, je n'ai pas encore mes éclairages. Par contre, je les aurais jamais fait. Par contre, lui, il y a beaucoup de cheveux dedans. Et c'est marrant parce que comme c'est là. Enfin, il y a quelques cheveux dedans, du coup, des fois, je m'arrêtais pour les enlever. Je déteste toucher les cheveux dans le slime. Voilà. Il colle énormément. Donc voilà, j'ai enlevé le cheveu parce que ça m'énervait. Il s'étire bien lui parce que j'ai mis de l'eau et c'est la colle Cléopâtre. Et regardez, c'est des cheveux. Mmh. Attendez, parce que... Ouais, j'ai enlevé d'autres cheveux. Voilà, comme je disais, il s'étire bien. Je vous le conseille. Je répète qu'il y a que Cléopâtre de chez France. Enfin, pas la marque France. Hein. Au magasin. Je sais pas à quel magasin parce que c'est ma cousine qui me l'a fait, bien sûr. Elle me l'avait dit, mais je m'en souviens plus. Voilà. Donc voilà. Quand il est un peu comme ça, on dirait qu'il est petit, mais il est grand. Ah, il y a encore un cheveu.
Alors, on va faire le troisième. C'est encore avec de la colle Cléopâtre. Donc c'est un mot, il y a plein de paillettes. Attendez, je vais essayer de faire un éclairage. Donc vous voyez, mais comme ça, il a plein de paillettes dorées. Mais ça m'éclaire pas. Ouais, c'est déjà mieux ma tête. Donc normalement, vous voyez plein de petites paillettes. Oh, j'ai les mains toutes bleues. Enfin, pas toutes bleues, en fait. Quand même bleues. J'ai les mains toutes bleues. Enfin, vous le voyez pas. Donc, je vais me dépêcher parce que j'ai faim. Ouais. Donc, lui. Oh, ils sont trop. Donc, à l'intérieur, là. Il fait énormément de bruit aussi. 3, 2, 1. Donc voilà. Je vais pas le sortir parce que je veux le faire toucher à mon frère qui a le club de bus. Donc lui, j'ai fait moi-même. Enfin, mon frère. Ah, il est énormément dur parce qu'il y a des perles. Ça, c'est chiant. C'est comme une balle anti-stress. Parce qu'il n'est pas attirable. Il perd tout plein de nuit. Donc je vais le ranger. Donc voilà, c'est la fin de cette vidéo. J'espère qu'elle vous a plu. Laissez plein de pouces bleus. Abonnez-vous et activez la petite cloche juste là. Mettez plein de commentaires et abonnez-vous.